Online i um u e, online i um u e. Hello, hello, check, check, check. Hello, hello, check, check, check. Check, check. Online check. Anybody online? Concurrent viewers zero hi nalai a, pakhat pani va kingâk i tiu a. Live stream bawl dan hile kihe pua a, la chia le hi ta mai thei. Live stream. Two watching. Online a kua he um? Live stream. Two watching. Online a kua he um? Nice pu, JLS Gaming, nice pu, JLS Gaming in hung comment a, nice pu ti. Hi Josia. Kipâk um e. Live a la um um khan lungsiat tak in a thei leh, ei la, a link hi ei la share piak tiam u le, kipâk um in a. Lianna Suantak kei hai, kipâk um e. Online ah la la um a. Hois Vaiphei, JLS Gaming, Lianna Suantak. Tangval Jacob Suantak hi dotnop la nei u leh le la hung dot thei hi dan tak leh neukhat hung introduce ing ka tin. Bang chu hile ka channel lei ngainat piak ua la hung ua ka kipâk ma mai ti chu ka hung gen nuam a. At least a first time ahi a, ahi thei chun a lemchâng ahi chun lungsiat tak in at least 10 viewers bêk vak ngâk ting i tiu a. Ei pau ah kibawl kha le ahi pua, bang chu hileh ka kipâk ma ma la hung join ua. Ken le link vak sharing ka tin. A lum ma ma zing a. Concurrent viewers, come on, come on. All right. Hoi Suantak ka hung vai gei deu a ziak chu ka set up u kha hung kitup pua maw. Nice live stream pu. Thank you, thank you. Ahi sa a sek chu lam. Lianna Suantak. Ka aw la he thei u e? Hello, hello, ka aw la he thei u e? Hung comment tiam u aw he thei thei khan. Chun a link hi ei la share piak dingin ka hung don a, top chat mi pakua um ta. I khel ah chun khawngai aw. Pakhat hi a sound hi neukhat a gi char char um a, hung set up ka neukhat. Manuel Suantak, voice clear and loud. Thank you, Manuel Suantak. Thank you very much. Lungsiat tak in ei la share sawn piak un lang chun, a hung en tapo khan like kha, appreciation na ding khan lungsiat tak in like kha ei hung mêk piak u le, ti leh kipâk ma ma ing ka tin u. Jacob Suantak. A le, i guest uh ti hi ti, tun tâk ah i mikhual uh la sa ding ah ka ko a, ama'n le ei nop piak ziakin Jacob Suantak la chung in kipâk thu ka hung gen ahi. Tu'hin la sak man neukhat, ama hi hiat thei ding ah chun Vaipheite tamzaw'n Thazing lap ah khan le la a la sa kha ta. Ningkum masa i ta kha. 2019. 2019 Thazing lap ah khan le a hung ko a, la hung sa kipâkpi um a. Ziakchun keu Haflong lam pat le ama hi ka artist neisun uh ka kisuanpi ma mau khat ahi. Ziakchun, tuni hung piak hile kisawmdawl tuana hi, ama'n le kei channel ei supportna hi, ken le ama ka supportna hi ta chun, a support nuam la um u leh le dang haw'n le hung gen zel unlang. A bang hile, la hung sak masang in, a background ama leh ama neukhat self introduce ei hung kibawl piak leh kipâk um in e. Self introduce bawl ding bang pen hi bangti ua la bawl ding diam le ka he ta pua. Tu hi, tu leh tu dinmun ah hin private school vel in teacher na kisêm ahi khêl ah chun, secular lam ti ding ah chun, Pathian lungsiatna jal ah chun graduatete a la kihi ham ham ahi. Chomcha ka gen thei chan chu i pâk. La umna hi ken chu ka hetsa hi zing leh le viewers hi a khenkhat, tu leh tu hin online in hung um lo leu le Vaikhawnung ah le Manipur lam haw pat ah le hung um thei va, chi mun chuam chuam pat ei Vaiphei chate, amau hin a hung het thei ding un, nang hi khoi tak khua la hi em, ti chu ka hung Khua, umna khua ti leh Assam gam ah hin Enna Changzawl ah ki um ahi. Hilele ei chu zilnate ahiloleh school vel ah sepnate ziakin i khaw sung ah ki um man pua, mun chuam ah ki um ti ding ahi. I khua, umna khua chu hileh Enna Changzawl khua ahi. Awle, kipâk a um tak zet a. A leh tangval Jacob, tuni tak ah hin la bangzat ei hung sak piak dingin la kisingsa em? La hi recording sa chu kin hau tho a, hilele tu cheng hi i khel chun ningkum lam a pat damlo natnate liang ziakin a la lam mawngmawng hile kingaitua man pua. La thak le chu siamsate chu, siamsa chu um ahile le recording bawl nailo ti haw um ahi khel ah chun, la tuma lam a la record sate haw le um a, keima la ngawi ngawi hile chu a um tam tho ahile le, a thute le bangti gen di hem, eima la hile le a thute le kibaihat talo le a tam ahi ziak a, ziak chun tu zan hun ah hin a tam le ka ti pua, panga vel hi kisa thei diam, ni chule a lyrics hung et vel hung ngai mai theina lai ding kisa khial lem lum ing diam le kihelo e. Panga vel chu chu kisa ding ah chu ka kiging chu hi. Awle, kipâk a um a, la panga sa ding ahi. Ama hi a kikâl kâl a le gap hung um ding hi tak chu tak le dotnop la nei u ahileh, a khenkhat haw la sak, a live a sak en kha ngailote'n le dotnop la nei u leh comment box in hung hit up unlang. JLS Gaming hi ka kipâk tak zet a, ka lei hung commentna haw hi, how you have done your live stream pu, which app? Okay, zia kha dan lam leh hung dawnhu ing ka tin, The Obedient People hin, The Obedient People hin, wow, a awng nalai em a hung ti. Awng leh awng lo chu aman hung kigen ziang e, a gen nop ahileh. Zia chan chan vang chu ken ka hung answer piak thei ta pua. Ahile, tun, a link hi ei la share piak kit unlang, 13 viewers a um a, 20 lei tut thei diam uh. A ziak chu ei Vaiphei pau hin a first time ahi ziakin ken le ka expect tam pua, diak diak in zero subscribers kha ka expectna kha ni zat ei hung um chule ka kipâk ma ma ahi ziak chun ka viewerste kha a thak ah ka hung chial kit nop chu subscribe nailo la um u ahile, zia video la ente'n lungsiat tak in subscribe button kha ei la mêk piak unlang, notification kha all in ei la koi piak le chun u future ah le i kihettua zelna ding uh hintin, nang un le lei supportnau hi ding ahi a chun, lungsiat in a thei ahileh haksa ma ma leh le share button kha le ei bawl piak in tu hin le lawite le la hung ko lut thei ui ti chu ka hung genna ka hung chial nawn kit ahi. Tun, a masa pen â dingin, la masa pen â dingin, Lalpa pilna maw, instrument haw hile a um tho ahinla live setting hi a haksa ziak chun, ti hin ka hung track â ding ah ka hung bawl u ahi tuzan chu. Ei la ngaithiam unlang, i khanto zel ua, lei kithuapi to zel u ahile, live a le tamtak hung bawl thei ding hiu. 14 watching, okay, thank you very much, thank you very much. Ti khan Facebook vel, WhatsApp vel in le lungsiat in a link ei la share piak unlang, ti chu ka hung gen nuam a, a thei ahi chun zia channel hi Pathian thu lam ahin, nam lam ahin, i kitilkho theinau leh i kihettua zelnau ah mat hung kigua hi ziakin, lei supportnau hi ka ngai ma ma hi ti chu la panpinau leh la tawmngaina lul tak mai leh la hun lul tak mai chu ka hung dot ahi. Tu'hin gensau um talo in, Lalpa Pilna ti ngaitha phot zing hitiu. Kei hi hung tawi vel vel ding ka hi aw, sound ka hung adjust ngai ding hi. Chun a sound kha a kichet lo a, aw ngei lo, a music hat talua hile le lungsiat in comment box khan, comment box hilo, comment box zaw khan hung drop piak le sun aw, kipâk ma ma ing ka. Lalpa'n pilna'n leilung a dinna, hetthiamna'n vante hi det ta. A thiamna'n tuisuagiatte khen in, sumpite'n daitui a zuksak hi. Pilna leh thiamna Lalpa ah um ahi. Ama za mi chun chang in au. Maleh Lalpa hephalote vang, mipil ah um ngai himlo ahi. Lalpa lau hi pilna bul ahi, malsawmna nâk le ahi ngal a. Thagau â dingin hinna ahi'n, hinna hung zem hoitu le ahi. Pilna leh thiamna Lalpa ah um ahi. Ama za mi chun chang in au. Maleh Lalpa hephalote vang, mipil ah um ngai himlo ahi. Pilna hun dom sâng tapo mi chu, Lalpa'n le hun dom sâng ding ahi. Zia pilna kol tup zing mite chu, Lalpa'n le hun za bawl ding ahi. Pilna leh thiamna Lalpa ah um ahi. Ama za mi chun chang in au. Maleh Lalpa hephalote vang, mipil ah um ngai himlo ahi. Khawvel ah kipat pilna hi vang, man theilo in a liam mang sek a. Lalpa ah kipat pilna hin vang, kumtuang gam tiang ei tun ding ahi. Pilna leh thiamna Lalpa ah um ahi. Ama za mi chun chang in au. Maleh Lalpa hephalote vang, mipil ah um ngai himlo ahi. Awle, awle. Thank you so much, Jacob chung in kipâk thu i gen a, first la, a first la viewers hi tulai tak ah hin 24 viewers i nei ua, a la sak masa pen hi pha la sak leh la sak lo hi comment box in hung gen tiam u leh, tichun hung machal zel hitin u, dot nop la nei u leh le la hung dot thei u. Nidang ah a la sak, a la ngai kha sa la um ui le le lang request thei u, a sak leh sak lo vang chu ama thu ahi tai. Viewers le ka ginchâk thei in hung tam a, 24 lam ahi ta, ka kipâk a. Hile ka sound uh hi neu khat en ing ka aw. Live stream setup hi ka bawl khâk ngai le pua. Ka talent lam le ahi puai le le tun ta han ka bawl ua, ka hung bawl pan ua soundte chu a pha. Kipâk a um a. Kenny Kapsel a hoi khop mai ei, ka kipâk talo ei Kenny, lungsiat in ahi thei leh nang le ei la share pi dingin ka hun chial a. Harry Official, Vinson Vebs, Joe Suantak, Sir Big Fan, Thian Thian Vaiphei, U Jacob is on fire. Yes, this man is on fire. Ahi maw, a kipâk um ei. Ama hung dawnhu ding thil dot nop la nei u leh la hung dong thei ua. 28 viewers i nei a, kipâk a um tak zet hi. Pakhat a sa zo ta, pali bep bep nei ua, hawmthaw um ma ma zing, hung bei pai zing leh kilawm a. Kevi Chonlu, sa thiam taluai ka tina, hoi tak ah hi bang a gen hem, thiam taluau, live a le recorded a bang zing hi. Thank you so much. Live a le recording a bang zing hi la fans te, Kevi Chonlu in a hung gen a. Manching Guite, a kipatna chu fu lo le le a khawk puai. Ok, Vahui TV, a la sak ka ngai nai puai. Hung sak in he aw. Ok, Vahui TV. Big fan Vahui TV, kei le nang channel a ding a big fan ka hi, nang le ka channel ah tuni tak a le hung lut piak a ka kipâk ma ma hi. Futavang Official, U Sang nang le hung sa aw. Ka kipâk ei, kei hi la sak ka thiam bêk bêk pua. A gukcha hung sa, a gukcha hung sa di kei aw aw la. Thank you sir, Vahui TV. Yes, Lalmuansang Vaiphei, a leng ah a fu ei. Awle, a tawp lam i nai deu deu tau a, please host pa'n le khat bêk hung sa he aw. Lalpa ka Pathian kha ka ngâk la tai, Mesak Chonlu. Ok, a le, Tangval Jacob ti hi live stream a le hung join piakna hin, nang la ngai dan a khan, la ngaitua dan a khan, ei Vaiphei nang le la khatvei bawl nai ding hi mi le a kitawm a, a viewers hi um ding ah la kinepna la nei him him e? Viewers um leh umlo ding vang chu ken le ka he ta pua. Hilele first time hi ei le i bawl khâk ngailo bawl i ki ziakin a ki nervous a. I khel ah chun live vel a ti gual a phut lo ah, dan a i gen gual khan la le kum khat kum ni sung i la le kisa kha bêk bêk ta pua. I khel chun kikhopnate haw le umlo, bangma program ti haw le umlo, khawmpi bangpi ahiloleh thil dang dang program le um theilo. I khel chun la lam haw le kisa dukdak thei talo. Tuzan chun khatvei vak kisa thut ding practice ti le umlo ahi. Chun i aw hile a phatlona kângkâl ah practice umlo kei hi bang le suakna diam ti kha a le lam in lungthim in a kigel zaw, viewers lam pang pang kha le kigel kha pua. Bang hileh khat chu zaw in a um ta, a siat leh phat vang chu entute'n he mai intin uh, kei vang chu a viewers umlo le le bangti a niam khawksa lo ing ka hi, gual lam pang zawk chu. A viewers umlo le le khawksa lo ing ti kha viewers zosia kha ei la chawp mangsan ing ki un lang aw, khawksa lo ti, ti a khan umlo le le ka lung a ke puai ti lam ah khan a genna ahi kha. Ahile, please sing a song Pu. Kei bep bep ei request lo na ma hi, both of you good singer Pu JLS Gaming, thank you so much. Tu'hin next song hung ing ka tin u, a zaw leh hung kiholim zel hitin uh, la ngaidan hung gen un lang aw. Next song Vanglai Ni maw? Vanglai Ni maw? Vanglai Ni hi cover hi ding ahi, Pastor Khambuang la la siamte ahi. Hi hi a panina dingin hung sâng ka. Awle, i ngai pan hitiu le. Thumbs up, cheers leh comment kha hung type un lang, hung share pi char char dingin ka hung don kit di awle. Pan hitiu le. All the best, Jacob. Chawmcha sung la mat thiam lo chun, dan ni leh nang dingin kisikna huaisia hung tung ding. Dan ni leh nang dingin kisikna huaisia hung tung ding. Vanglai ni hi pâkcha tawh bang ahi, zingkâl in a hung pâk a, a hoi in a et lawm ngei. Maleh nitâk lam a hung hin, a hoinate a chuai kit gual in, i hoinateu hung chuai ding ahi. La hoina leh la hatnate chun kisuang lo in, damlai hun chawmcha sung siamtu Pathian chawihoi hitiu. Damlai hun chawmcha sung siamtu Pathian chawihoi hitiu. Vanglai ni hi pâkcha tawh bang ahi, zingkâl in a hung pâk a, a hoi in a et lawm ngei. Maleh nitâk lam a hung hin, a hoinate a chuai kit gual in, i hoinateu hung chuai ding ahi. Lalpa kiang a la sual zosia la sim nop lo chun, dan ni leh nang dingin kisikna huaisia hung tung ding. Dan ni leh nang dingin kisikna huaisia hung tung ding. Vanglai ni hi pâkcha tawh bang ahi, zingkâl in a hung pâk a, a hoi in a et lawm ngei. Maleh nitâk lam a hung hin, a hoinate a chuai kit gual in, i hoinateu hung chuai ding ahi. A thu chu le ka hemil vang vang. Wow, wow, wow. A rock hi maw. Nang u jal liau liau in ka enjoy u ei keu un le, mun khat in la enjoy khawm sau sau intin u, lawite kha le hung puilut zel un lang. A en zosia khan a thei ham ham ahileh lungsiat tak in likes ei la piak piak un lang, chun share ei la bawl piak dingin ka hung gen sawn sawn kit a. Hima chun comment box a neukhat hung en ka tin. Albert Thangluai, Kopte zillai zillai la kha aw please, a ti ue. Phirthoi Hrangkhol, wow, too good, God keep blessing you guys. Phirthoi Hrangkhol, thank you very, very much for your compliment. And please, God bless you too. This is our wish for you. And Rinky Love a hung comment a, kipâk a um a. Albert Thangluai in a hung comment zom a, Sângte, please, Kopte kha zillai zillai la kha hung sak sak tia, please. Okay, okay. Zia hi Albert Thangluai in a hung request na hi bang tin la dawnhu diam, bak dawnhu tia, aman le hung en ding ahi. Zillai zillai la chu kibaihatna lai dia aw. A lyrics hi ka nei diam, nei leh chu sak thei tho ding ahi. La hung request na chung ah Albert chung ah kipâk thu ka hung gen a. A lyrics hi ka by heart nalai diam, ka by heart lo a da diam le ka hechian chet ta pua. A lyrics hi hung hawl ka tin ka phone ahi a um leh hung sak di hung guang ka. A track la nei a? A track chu um in a, a track. Ok, hung guang ga ling ka tin u, neukhat time hung la ding kei ua i kha, ka thun lut kit ngai ding hi maw ken. JLS Gaming Pu, will you subscribe my channel and nice song? Yeah, of course I will subscribe to your channel. Channel neite khan ta hin comment box khan hung comment leu chun u kisubscribe tua piak tua ding ei. Ei leh ei i kisawmdawlna ding uh subscribe me ka hin bangma siatna um pua. Zia khel ah chun viewers te kiang le lawite kha le la subscribe piak un lang. Chun Jacob Suantak hile a channel min kha hung gen ding, hung tâklat ding ka ti leh ka hemil kha Jacob Official ahi ta kha la channel kha. Zia kha lungsiat in a la subscribe piak dingin a vêl in ka hung gen kit ahi. CJ Bai a hit hi. Albert Thangluai kei a chu a hung ti. John Vaiphei bawl zom zel aw, ka kipâk talua. John Vaiphei la chung in kipâk thu ka hung gen ahi. May this corona finish and we will meet again, Pu. Okay, thank you very much. We will meet again. Kei e hung he kha ma ma Siam Vaiphei, thank you for the thumbs up. D Mangboi Vaiphei, thank you for the thumbs up. Albert Thangluai, okay. Pussycat a fu ei u kop. Okay. Ama channel kha pin piak o u Sang. A pin dan hile ka he puai, comment khan hung comment leu chun u ken hung pin zing ing ka, ka changkang bêk bêk pua. Lianzamang Thomas, okay, Pastor Mang Thomas in le hung comment a, Lianzamang Thomas ti hi hi, la hung sa vat vat u leh la thugen u haw a ngainop talua, ki comment man lo a bul kipan en kai aw a masa pen. Himaleh guanggal dan a hoi talua. Thank you very much, Pastor. Thank you very much. La hi pani sa zo ta, tuzan a kiguanggal dungzui chun only three left ahi. Pakhat hung sa kit hitin u ken dotna pakhat. Tuzan chu khovak ziang thei ahi. Manuel Suantak, thank you very much. A next song hi Lalpa ka Pathian maw. A sak zaw tak ahileh la hi tamlo ahi ziakin a sak zaw tak ahileh a la kha hung comment u aw, a ente hin hung sim hitin ama hile gen hitiu. Ama la phuak, ama original sa hi a dan tak leh bang ziak a phuak aw le dong hitin u. Tak leh hung comment ding ei. Comment te dan leh hung sim kit ding ka hi, tun khat hung sa he Lalpa ka Pathian maw. Ready? Lalpa ka Pathian, la min lopi hen. Lal lopina muchian thei diak din, la mite ginna mi thung hi vâk in, nuaithim gam a ma ka sawn zel theina. Hepina a dim, aw ka Lalpa, hu lo la chate hepi zingtu, khupdin in la ma a tuni hin, hat lo la chan gilo thupha ka thu hun chawi hi. Aw ka Pathian, la min za in um hen, za um pen la hi he pha lo in, sual Gual thu zaw in ka la um kha sek ui, la min thiangtho ka chawisâng zo ngai puau. Hepina a dim, aw ka Lalpa, thu lo la chate hepi zingtu, khupdin in la ma ah tuni hin, hatlo la chan gitlo thupha ka hun chawi hi. Comment zel u le, hung comment zel u le. Kumtuang hin na kot lei hung hon piak chu, lopina a zem kumtuang gam hoi, sungkuan kim tak ka lut kim ngei dingin, sêm hat thak din la hatna nei thuam in. Hepina a dim, aw ka Lalpa, thu lo la chate hepi zingtu, khupdin in la ma ah tuni hin, hatlo la chan gitlo thupha ka hun chawi hi. Hatlo la chan gitlo thupha ka hun chawi hi. Awle, kipâk a um zel a. Watching, comment thak le a um a, ka kipâk tak zet ahi. Tichun, ama kiang in hung simdok zel ing ka tin, ama hiat ding hin. Albert Thangluai, la channel uh hi ka la promote zing ahi aw, love you both, until Zillai song. Ok. Albert Thangluai, ka kipâk ma mau hi, lei support nau hi a lul tak zet a, Pathian in hung malsawm teitei het ti hi nang â dingin le la family â dingin le ka hung du thusam uh ahi. Dawnkim, bawl fu kit tau leh, nang u jal ah a fu thei ding ah ka um ua, lei supportna jal uh ahi, ka kipâk uh ei la chung ua. D Mangboi Vaiphei, la chu kingai ut tenten a tai, hun sak in u le. A kisa zing ahi a, live kha awl awl ah a la zui zui mai un lang. John Vaiphei, Lalpa ka Pathian kei lam ah pat request ahi e. Tu khan a hung sa zo chet a. Thianan Vaiphei, finally. Kamzamuang Vaiphei, unaupa Jacob mêl ka mu kit chu ka lung a dam tak zet hi, a puan âk chule lunghel um hi. Zia hi, ama hi kua hem la dawnhu nuam em? Ka lung a dam tak zet hi, a puan âk chule lunghel a um hi, a ti chu Kamzamuang. A gen di dan le khe pua. Lawite ti di mai. Ama hi maw. Kipâk um e, nang le la le na. KV ti a kiko sek ei ama kha le. Ahile City hin nuam ka sa ma mai. Ka kipâk uh ei, nuam le la la sa chun, JLS Gaming, subscribe, like, share, comment, everyone. JLS Gaming hin le ei ha panpi ten a, ama hin le hung ha shout out ten a, ka kipâk ui. Hatneu Vaiphei le two thumbs up a hung pia kei un le, four thumbs up kei a pat in two thumbs up, a sapa'n le chu a hung pe diam, hung pe pua diam ka he puai, ama thu ta, a hung piak lo le le a pe gual in la ngai in lang. Hatneu Vaiphei, nang chung in le kipâk thu ka hung gen a. Manching in, Lalpa ka Pathian tulai a sûn jan ah kingai chim lo ahi, a satu Pathian in malsawm hen, a ti ahi Manching Vaiphei hin. Chun Futavang Official, ngainop a um ma ma ei, a hung ti ahi. Zelot Dulian, et nop la um taluau, Lungawi um hi, Zelot Dulian. Thank you very much, keu le ka kipâk tak zet hi la support nau ziakin. Hois Vaiphei, a la thu a hoi in a satun le a lam chian khop mai hi, a ti hi. Chun Lalven Vaiphei, lots of love from Gamnuam. D Khupboi in four thumbs up. A leng a hung sim ding ka hi a ziak chu mi le kitam ngai pua, tu'in le 47 bep i hiu a. Maban a le Vaiphei channel, eimi channel haw kisupport tua dingin ha pan hitiu ti chu ka hung gen hi hen lang. Nenei Vaiphei, U Kop chu thiam e, comment ahi. La dawnhu nop nop kha ka hung simdaw dungzui khan la dawnhu ziang thei e. Simthi, tawp tak leh Simthi Production in bawl hoi ui. Simthi Production in bawl hoi ui ti a ka kipâk talo, Simthi Production, thank you so much. Request dungzui a ei hung sak piak ziakin ka kipâk ma ma hi, KV. Lalven Vaiphei, ka hung share zing hi aw, keima mawk fu ziang. Awle, mawk fu ziang, la chung in kipâk thu ka hung gen hi. Ahileh, la chu ka va hawl thim thim a la. Jacob Suantak hi a la le a hung hawl a, zia kâl chun thu khat ka dot nop a um a. Vaiphei la kiti hi, ahi a kitam pua e, Vaiphei sung ziang in le. Ziakchun zia chungchâng in thil khat ka dot nop um chu, pau dang le thaw thei dingin ka gingcha. Ahinla, bang ziak ah Vaiphei la bep bep hi la sak sek a hem, ahiloleh Vaiphei la bep bep hi la phuak sek a hem ti, neukhat dawnhuna thiltute'n le he nuam ding un ka gingchai, hi chu ei vak sân piak le chin. Hiatbai lam pen ding ah chun nam tawm le kihi. I khel chun Assam gam lam ah umte bik in tawmcha a kihi kit bawk a. I khel chun la le a kinei tawm a, ziak ah chun ngaituanate a kinei a. Eima late, ahiloleh eima sak ding ngawi, ahiloleh ei sak ding hiloleh le mi sak ding bêk, eima Pathian in pilna chitna ei piakte, ziak theinate, sim theinate ei piakte hi hun chomcha khawvel ah i len sung ah hin mangpha chuam ding leh i nam â ding leh ama lopina ding ah mang thei ding ah, bangti vak gen ding hem, mangdok ding ah kisingsakna, mangdok ding ah kipiaknate, ahiloleh i nam lai mawngmawng ah le late tawm a, a diakin Assam gam lam ti tai ti production le tawm a, late le tawm a, ei la kisiam lai ah chun mi va het khel khel ding le, mi lai va sak khel khel ding le ti ahi pua. Eima'n i lungthim ah Pathian thu hung lutte, a la gual a hung lutte kha kiziakdok a, a aw kaite kisiam a kisa mai zing hi. Hi chu ahi ziang a, a late, eima late suktam ding, mi namdangte chu i gen ah chun unau namdangte haw chu late le hau u, ei la chu a tawm a, sak ding le a tawm a, i khel ah chun khoi tak mun in le function umna taphot in le, function mun tin gam tin a um sek na'n le i chia phat ahileh, ahiloleh i bawl phat ahileh sak ding le kivai ing sek a. Hi ti haw in lungthimte a sun a, hichun eima la, ei Vaiphei la ngawi ngawite siamdok thei ding, sakdaw ding ti haw lungthim in tupna ka nei a, ka hung siam pat ahi. Chan chu i gen ding le talua le kihe diak pua ken le, i chan chu hi. Awle, thiltute'n le zia chu i la het ding uh a poimaw in ka sa, i nam late hi, i pau late hi a chawi ching hitin, i artistteu hi tawsawt hitin uh. Bang hem ti a la sak pha sa produce piak nuam la um ua hile le, ama hi produce piak thei zing ahi. Ama pat in le contact number la hawl thei ua, kei a pat in le lo, lawi dang pat in le la la thei ui ti chu ka hung gen nop kit khat ahi. Betty Darla, Pu Sâng and Pu Kop la bawl hoi ma ma u e, keep up the good work, lots of love, God bless you. Lots of love from our side too, God bless you too. John Vaiphei, Ka Gam Hoi ti la kha please. Pani hi request a um ta, zia hi bang gual in ama'n a hung handle diam chu ama thu khut in koi hitin tun. Zia ma chun a hung kigingsa track hi khat. Bang ta, a tawpna. Lalpa â din sêm in ti di, tu â di. Lalpa â din sêm in ti hi. Hung lumdok ing ta, taksa chu la ka ta. Lalpa â din sêm in ti hi. I ngaitha kit zing i tiu le. Kumte a liam zel in, hun leh nite a bei zel hi. Aw unau kingaitua in, bang la chang diam la hun tawp ni. Sêm in, sêm in, Lalpa â ding khangdawng thahat la hi sung in. Sêm in, sêm in, Lalpa â ding hat tak in sêm zing zel in aw. Kum leh thate a liam zel in, lawi leh pai ngai takte nei khen. Aw unau kingaitua in, damsung hun chawmcha sung ahin. Sêm in, sêm in, Lalpa â ding khangdawng thahat la hi sung in. Sêm in, sêm in, Lalpa â ding hat tak in sêm zing zel in aw. Thate a liam zel in, chun leh zuate haw a chau zo. Lalpa gam kêk lian ding hi, nang leh kei mawpuakna ahi. Sêm in, sêm in, Lalpa â ding khangdawng thahat la hi sung in. Sêm in, sêm in, Lalpa â ding hat tak in sêm zing zel in aw. Wow, thank you so much, Jacob. Kipâk thu hung gen zel a. Comment hi hung sim kit zel ing ka tin, mi tam le hi pua maw, ziak chun comment hi khatvei na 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 chu comment hung bawlte hile, keu le ka kipâk ua, ziak chun hung sim to zel ing ding ka hi. A tam le hi pua. Star Pickle hin, la bawl hoi khop mai hi, Tangval H Sangte Vaiphei hin a lemchâng zel dan in mun chuam chuam thiltute'n a phatchuampi thei ding un guitar class hi hung bawl zom zel lechin ut a um hi. Ka guitar hi tulai tak ah hin a situation hi a pha pua, a dam pua, hung etsak ing ka. Tuni'n le hung pêk ding ka ti leh zia hi, a gui hi kuam khat in ei la pe tan piak ah, pêk thei talo um ka hi. Zia haw hung phat tak leh i en zel i tin, ken le ka thiam puai, music thiam in ka kikoi puai le le, a khang a khang a i kipiak sawn thei uh la haw hi, a music haw hi ha pan hi tiu ti chu ka vak gen nuam a, hung bawl ing ka, a hun leh phat vang chu ka he puai, hile le hung bawl ding ka hi ti chu ka hung gen ni hen lang. Star Pickle, thank you for your encouragement, la hung encourage na chung ah hin le kipâk ka hung gen ahi. Nam lainatu, Albert Thangluai lam lainatute kha le mu in a um a, tu chun hung sak piak mai thei ding ahi. Zia hin nam la hi ken le nal ka sak khat ahi. Zia lam ah hin le nal a sak ui. Albert Thangluai, comment mun thim ei sa mai thei la hiu, kei le ka kisuang la diak puai. Kisuang la lo di, kisuang la lo di, kipâk um e. Great singer Pu Jacob tawh ka la kithua zing ua, true patriotic singer ahi. A channel neipa le multi talented Sangte ngei le, hats off. Thank you so much. GL Muan bawl hoi tau hilo. John Vaiphei ka game khel lung le um ta puai, hung ti chu John Vaiphei hi kua hem? Lalven Vaiphei, like nailote'n like vak bawl hitiu, kipâk um e, Lalven Vaiphei. John Vaiphei, aw le sound perfect live hi nalai. Thank you so much. I thei tawk in sua, i chan hi kihung tut thei ahi. Moinafi Vaiphei, lip sync chu ahi sam puai maw, a voice quality a hoi na e. Ei chu vak dawn hu ti. Lip sync chu bang hi sam ti hem? Lip sync ahi puai a. Hoi tak ah i A la le kihemil vang vang ding sek nalai. Hoi tak ah software tawh link ka bawl a, tichun thei dan dan ah recording software tawh track haw la lut a ti khan microphone le condenser microphone kihung mang ai, lip sync ai puai ti kha la la het ding ui. Na nop u leh raw le la sak sak thei ui. La taksang lo ua leh. Any Place bawl hoi khop mai ui, love from Shillong. Any Place bawl hoi khop mai ui, love from Shillong. Wow, thank you so much and love from Haflong too. Ahile, tu'hin neukhat ei la ngâk unlang, ama hi la request pakhat a hung um ai ziak chun a track hi ka lâklut ngai ding ahi. Zia track ka lâklutna ding hin minute 1 vel hun vak mang ing ka aw. Zia kâl chun comment ah hin la dot nop nop uh ei dong unlang. Chun thil dang bang gual zia channel pat a in hung bawl leng uh pha la sa diam uh ti kha le comment in ei hung hit leu chin uh, ka nuam ui. Orep Zate in big fan U Kop, love from Haflong Civil Hospital, ei la reply thei. Thank you, Orep. Comment hung bawltute zosia chung in a lom in, a pun in kipâk thu ka hung gen ahi. A ban ban hung gen ding chu tam talo ding ahi. Aw, chule hung ping ning ta. Folder hi um a. Ei la ngâk aw, folder hung hawl ding ka hi, bang folder he. Internal instrumental. Taksa le hung sadok ing a ta. Ai. Bang he track min kha, Namlai Na maw? Kaidaw thei ta. Khaile, Albert Thangluai, finally la request chu hung sa dingin a um ta. Zia ma chun ka hung gen nop chu nam ngaina zosia tak ah en zosia ka nam chanpite, zia nam la hung sa ding ahi, last pen a la pani bep bep um ai ta. Pani bep bep um ai ta. Zia nam la ngai ding hin a thei ahileh, i chipi nampi nungak tangvalte kha khatvei bep bep for the last tu zan a dingin hung ko lut dingin ka hung chial ahi, la lawi leh paiteu kha thei chan in. Tu'hin last second hung sa ding ei. Hun leh ni a liam ti hi. Zia sung ah chun nam a hi a tawpna hung sa ding ahi ziakin nam ngaina zosia kha hung lut teitei dingin ka hung chial uh ahi. Khaile en hitiu, mi hi 46 ahi, a tam ma ma kipâk um a. Mi hi at least panga bêk hung puilut sau ti chu ka hung chialna hi. Lalpa, la sua tau. Lalpa la thagau panpina ka ngai ngei ui. Nangma gingtu khat ka hiu in, sual a kân in ka um gam tau. La hinna thu pha helo in, mangthaina lam ka zuan gam tau. Hun le nite a liam zel in, ka gam mang deu deu ui. Hun le nite a chia zel in, hinna lam ka man sua tau. Lalpa la thagau panpina ka ngai ngei ui. Nang um lo in ka muang zo puau, thamuanna neitu ka Lalpa. Hatna thak kinei hung thuam in, sual gâl ka hun zaw theina ding aw. Hun le nite a liam zel in, ka gam mang deu deu ui. Hun le nite a chia zel in, hinna lam ka man sua tau. Lalpa la thagau panpina ka ngai ngei ui. Kipâk a um a, tu'hin last a ta, i gen gual in lawite'n le 50 viewers le hung kailut piak ua ka kipâk tak zet uhi. Joshua tak mai mai lo bawl ziang a tangval. Joshua tak, thank you so much. LG Vaiphei, awesome, may God bless you, Jacob and Sang. Thank you so much, LG Vaiphei, may God bless you too. Chun comment dang le hung sim ing ka tin, khenkhat hi ignore ngai le um a, ignore ngai hawi chu Alexandria Suantak a phu kit tai la. Ka kipâk u e. Tu hi a last song ding ei tai, nam la hi ding ei. Ti in, kipâk um a, a last pen ah ka hung khâk ma un, tu a la hi a hung sak zaw tak leh kei le pau talo ding, bangma gen talo ding, direct kikhâk theng ding ei ta. Ziakchun, tu'hin ka hung gen nuam a, channel le hung subscribe piak ua, piting tak tak leh za um tak tak in dawnhuna le hung piau a, ziakchun lei support nau leh la panpi nau hi ka kipâk tak zet u. Ahin thu khat ka gen nop khat chu kei channel khel khel thu ka gen nai pua. Vaiphei nam hi ti phat leh YouTube en hile a kitam ma ma hile le i chipi i nampi'n subscribe, channel a siamteu hi subscribe bawl hi hak kisai diam ahiloleh et piak lo ei diam, midang a khu a tam thei ma ma a, ei a hi ka en vel vel a, a kua a kua a le a tawm cha cha ka mu. Ziakchun a thei ham ham ahileh ei leh eu le kidomtua hitiu ti chu ka hung chial nopna ahi. I taksa u leh nau khat le hi ua, thagau lam le pum khat hi ziak un zia chu ka hung chial nopna ahi. Thiam talua e. Awle, tu'hin a last na dingin nam la khat hung sa ding ahi. Zia a sak zaw tak chu tak leh live stream hi hung en ding, tawp ding ahi tai. Zia ma chun Ka Gam Hoi ti hi le a hung a, ahinla zia hi kiging man ta dingin ka gingcha pua, ama le dakkal khat lam hun a mang ta, bawl ding nei nalai dingin ka gingchai ziak chun lungsiat in ei la hethiam inlang. John Vaiphei khan zia hi a kit kit tak leh le various artist haw a lem ahileh Haflong lam a diak a tu dinmun a dingin hung ko ding ka hi a, tak chu tak leh le a hung pang mai thei nalai ding ahi maw ti chu i kinepnau Ahi, ahi. L Johnson Vaiphei a hi comment hi last khat hung sim piak ka, ama hi ka lawite hian, lobby ah ka ngak ui kinaw o, hung ti e. Dawnkim en kingai man nailo ah, khat chu ngai man di dan ka la. Kipak um ei Dawnkim, i khat chu ngai na tin reply le la bawl thei. Lungsiat in ei la share piak un lang, zia ka channel ah hin ka tawp man neu khat ka hung gen nop chu Pathian thu a le chang chang leh i guest te ko ah holimna nei thei ding ti ka kisingsakna hi la pauchapna un ei hung hetpi dingin le ka hung don ahi. Tu'hin a last na ding maw, last na dingin i nam ngainatute zosia'n zia hi hung comment in thumbs up a la pe chiat dingin leh share chiat dingin a tawpna ding ah ka hung chialna hintin, Pâk Hoi Suantak, good job. Chun a hung comment tute leh tuzan ah a hung entute zosia'n a vêl in Jacob Suantak Official kha le la subscribe piak un lang, a hung thiltute, hung ngaina hung comment tute zosia leh a la share i mu lo ah la sharete zosia kiang ah hin thu vaithâk nop leh gen nop i la nei leh. Tuzan hun ah hin gen gual khan kiginkholna lem lo hi, nitâk khan kigen a, kibawl ing hi. Khel chun dan khan ka gen ta, a hung entute, a hung ngaithatute leh comment a sia hen lang, a pha hen lang, bangma zosia kei uh a bawlte ahiloleh kei a la sapa siamphatna ding ah ahi zaw. Ziak a chun comment hung bawltute zosia chung in a pun in khatvei in kipâk thu ka hung gen ahi, ka kipâk hi. Chun a last na ding ah ka hung gen nop chu Jacob Suantak hi thiam ka sakna ma ma ka pâkchat khat chu ama hin live ah sak leh le a aw hi kikhe lo ahi studio tawh maw. Auto tune bangma umlo tuni ngei hin le zia chu ka hung gen nop hi. Khangthak la sa hung sa dingte'n le challenge khat ahi lâk ding. Studio record a hoi a hoi zing kei le recording ka bawl sek a mi ahi, ka he tho a. Ziakchun studio a sak leh hoi hoi zing, live ah leng thei zing chu kei le ni gual chu singer te'n zia chu i khel ding uh ama gual ahi ka pâkchatna khat zia chu i kitilkhona ding uh ka hung gen ahi, ka kipâk e. Kei lam pat in mangpha advance. Nam lainatute leh nam hepite'n, huipi goppi leh nipi nuai a le, haksatna thuak gam ah a puinau, Lalpa i Pathian in lawtinna ei piai. Zil lai, zil lai, zil lai, zil lai, khat le khat kichawisâng to in, khat le khat kidong sâng in, kikopi zing hitiu, zil lai dam sawt hen. Puitu ginum leh puitu hangsan mi, phung leh chang a dangdâkna nei ngailo, mi musit leh mu tawm nei ngailo, nam lainatna nei mi ahi i poimaw. Zil lai, zil lai, zil lai, zil lai, khat le khat kichawisâng to in, khat le khat kidong sâng in, kikopi zing hitiu aw, zil lai dam sawt hen. I nam in a poimaw ni a sêm ding, da um haksat ni a nam dinpi ding, an nop le a da thu gen ngailo, dan kichawisâng to in, khat le khat kidom sâng in, kikopi zing hitiu, zillai dam sawt hen. I nam pâk bang hung pâk hoisaktu ding, nam mêl hoi tak ah hung chawisâktu ding, a pâk hoina tuai ni nei ngailo, nam zem hoi ding nungak ahi i poimaw. Zillai, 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 khat le khat kichawisâng to in, khat le khat kidom sâng in, kikopi zing hitiu aw, zillai dam sawt hen. Mangpha, thiltute zosia le leng un.